Kan sinai tak hen Pathian sinah thlacham kawlawm kan rak ti ruangah chun Pastor Zuam Tawng, Pu Mai Tawng tu, chun bik tak in na, zan ei ka, thlarau sûn ngai mi Pastor Lian Siam mun sawt tak ah, zan ei ka kum ah kan sinah kal kawm um. Chumi lawng si lo hen na, Pastor nih thu sim ding mi, tu le te la si khat, ti ngai tu, kan hawng kal mi tla. Ti tak hen, mun lak tak ah kan hawng kal mi, kan hawng mawng mat tu, kan ei le kan na, ti lai Pathian, ram kan ti, ram bual na, lam tak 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 kan sinah ti mawng mawng mat tu, kan tu lawng si khat hawng, bawm lo sa ti sa, bawm tu kan bawm kan na. Tua chun hun nan nei hawng lai lo nak ding hen, hun neitu kan kawh khonâk ding hen, zan hun tua chun amah chu a timhtuah hâwi hen hun a kan mawngter rawh ding hen, amah chu kan sawm lai. Tuanah Linda zangfah hen, amah chu kan sawm. Hun ṭha hawng kan pêktu Lalpa Pathian chu a min sawr seh. Amen. Hi chawngpar hi Helen nih a tlan na an tam a. Tlan na lo maw? Chu nu mi so hi maw? Helen nih a tlan tum zei le a nu mi chawngpar ha. Hinah a sum a sum awm sele. Ni khat, ni khat chu hawng la le, sûn ah maw, zîng ah maw, zân lei maw, ni chawngpar hi khat kan tel la. Zeirangah a nu mi sawr mat chun. Chu chun kannih Kristian tla, hawng kan tlantu chu zei sala kan chun Pathian Thlarau. Zei mun tel ah, khur sung ah seh, vâr ah seh, khuate ah seh, Dhaka khuapi um sele, Lalpa min langtu le, kan Pathian Thlarau nih neitu tla chun, khami Thlarau nih, ka nu maw, pa maw, nungâk maw, tlangvâl maw, sipia maw, an fuk na la le ngelchel ka Thlarau an tel maw na la. Kha Helen nih a tlan la le, a zuang la le, zei min kher ka maw, a chawngpar kha fo la le, a tlan la. Khami nih a zuang la le, kha kal la le, a tlan la. Khami nih chawngpar kha partir khonâk ah, kha Helen si. Chun lungtu tla nun dawhtirtu le, lungtu tla nun partirtu le, Lalpa theih lo mi tla theih kho ding chun, nang le kei a mang ruang asi, ti kha, a masem hawng sim mi kha asi. Tuah hen Dhaka Home Service tla nih, 2024 kum ah, Good Friday le Easter Sunday mang ding hen program committee nan tuah mi tla nih lâwm tak hen keimah ko si lo, ka dawng sung kan sawm mi ruangah nan ektê tlûnah lâwmthu kan tlun na. Kannih khawm nih hawng kal hen Pathian ṭhatnâk ruangah kan tê nan mang tla hen Pathian sawr khonâk ṭha tak kan dingtirtu Lalpa kan Pathian chu min sawr seh. Amen. Nu nang dir bak hi, sepai ka tuk na bak la dir bak hi. Ka nupa hen, Dhaka Home Service lakah tu zawng tla nih nan kan duhsak mi ruangah ka nupa sepai ka tuk na. Amen. Ka nu hi bial ko ka thei. Dhaka khat ni um sele chu, Dhaka ki wala te. Dhaka bial le, sa to dang ka. Kan hawng liau ah chun le, mi a kan tel maw kan pau lo chu. Kan hawng do, mi a ṭha do, kan hawng do, mi a ṭha do. Mazan kha kan hawng kal le, ti na, zei le tu kha, office ah maw, Rambual ngam, Pu Ram ngam le, Pi Rosmoi, kin tu na kan kal le, ṭha la, kan le, pu a la bi. Didi, didi, pe le, oh. Didi, didi, sa lo sala. Kana pu a la ṭha na ke ta le. Kan thumai, ka lo. Kan nu ni Dhaka, ke ko ba ni so. Ke thong khom se ma karobar te. Madan chu Australia, Switzerland na, America, Korea, kan le, oh, lo mi. Kannih nupa na Dhaka, rawngbawl kan ti kan kal mi chu, kan tonâk gari tla lo ti. Kan ti kan lam mi tla lo ti. Kan nunah Dhaka kong thleng na ti hen, ṭawngṭai mi tla hi, ti nan thei ko. Dhaka sungah, a al mi zei kan tla te, ko al mi ho. City mo. City al mi. Chu chêu, vân chêu mak chêu mi. Chun, an um mi. Hi Dhaka khuapi ah kan um rawh, thla kan cham mi hna ni khat, ni khat chu Dhaka khuapi thawk hen Pathian zângfahnâk hawng lang ding mi ngâi mawl a kai. Ruat kan lâwm, kan nupa aiawh hen lâwmthu kan don na. Chun, kawhhran puitlingnâk ah, khua hen umnâk ah chun, mazân zân lei ah zânriah an nei lai rawh. Sûn chu Jisu Pilat mâika nang leh kei ruang rual ah nehsawhnâk chitin tuartir hen, a nehsawhnâk dâr 3 vêl ah chun a thihnâk ah sûnnâk an nei lai. Zân lei ah chun Jisu ruang vuinâk program an nei lai. Chun khawmsele kannih Dhaka khuapi ah chun khua si lo ruangah chun mun dang dang ah khawmsele sum leh pai he kan hawng kal. Zân lei ah zânriah kan nei lai. Chun Pathian thu sawn rawh ka ti, ngâinâk kan nei lai. A hmasa chem hen zânriah einâk kan nei sak lai. Baptisma chang tu vial mi zângfah ten pân ka rin e. Baptisma chang rawh mi vial. Lalpa kan Pathian chu min sak um seh. Amen. 1990 liauah kan liau chun Pu Than Khup leh Mun Khup maw? Har Khup. Kan rak mi ko mi. Dhaka Tupar nga ko ko tong ti senam. Kan rak mi ko mi. Liau kan ni kan um bak le kan si bak na, na ko kan um bak. Kan um le ka sa tan zo e. Dhaka tu dei khawm si lo. Tua Dhaka khawm le ui khawm ti lo. Ala tu Dhaka zo, zet mai bang lo ni. Khawmsele lai khawm lo sia mu. Pathian zângfahnâk kau sia bak a. Liau ah, sun ia chun Pu Than Khup chun mi na. Anmah tla ṭhatnâk leh, Pathian ṭhatnâk leh, kawngfa tla nih ke kan hawng lam mi kha, Lalpa, an au leh chal au ni hau la. Pu Than Khup leh Pu Har Khup nih Pathian an leh chal la. Kannih, minung panga paruk, opera kan tala, minung 10 nih kan bak mi kha, la kan sak bak mi kan hen. Chun thla kan cham bak. Pastor Sunil ti mi chu, zeizia dada, dalo hai, dalo dada ti. Nan i bawm bawm nih, filter khat la, kan la sak. Pakhat a hawng filter khat la sak. Pakhat a hawng filter khat la sak. Harmonium khat i tum. Nan tum mi tla hi nan thiam hep na maw ti. Lalkim ti lo chu dang lo. Lai ko mi Lalkim kha an chiah kan thiam lo. A dang zawng kan kan kho hen la kan sak kan ṭawngṭai. 1990 liau mi chi a kum mi kha sun ni hawng keng nu chu. Bawm fa bak ko. Senior ngâksia tla nih Middle College ah, University ah, college dang dang ah, sinah, nursing leikâng tla lakah, sawrkar leh NGO lakah rianṭuantu tla. Minung 500 tla chu maw? Dhaka tual ah minung 500 rianṭuan ti. Khami nih mazân hawng theih leh che, tung i duh sem lo. Dhaka, kawr tla hawng thuk sim a set te mi. Kha khat kum selen chu kawr hawng thuk sim ko la. Kha kawr tu la e. A la na, Caritas certificate ko liau, training pe na ba e. Dalo, i ka kawr, nurse. Dalo diploma hi, police training na, na ba le, training pe na ba mi. Kawr thiam na ti e. Mazân na, aros pa nih, tho te thu sim bak dara, galaxy kha. Kum 20, 30 ding, ka za a te. Ka khat kum sila chu, ka rak thu sim bak te. Mazân na Joseph pa leh, Pi Rosemary nih, tawng thu sim la ka, kai ko ma ko. Sim ko ni ma kai. Ro ko ai, ka tha tawk khat le na ma ta ka se pe na ni. Kan min sim la. Kha mi kan sim ko ding le, Pathian pa te ding te. Chal lu chal lu tu ka ni. Kan chaknâk, kan lâwmnâk, Pathian thiltikhonâk, minung nih pêk lo mi lak khonâk chu Jisu taksa thisen nih ngelchel kan ei ding ruangah sermon kan nei lai ti ah, hi zânriah kan nei sa lai. Chu lakah hawng ṭangpuitu ding ah chun, Pu Van Thlir leh Pu Than Khup kan si lai. Tuah chun Pathian thu ngâinâk kan hawng nei lai. Pathian nih laikulh ngâi a dâwt le, churawhchun a Fapa nih a pêk. Amah chu âuzawng a zumtu vial ti lo hen, zungzâl nungnâk an nei khonâk ding hen Pathian thenhlim kan rêl Lalpa nih kan nei. te rangah thu mal kan sawm piak seh. Amen. Laikulh a ne. Laikulh chu nang leh kei laikulh asi. Hi laikulh nang leh kei kan zangfah ruangah a Fapa Jisu Krist a nungnâk hawng pêk. Kha nungnâk pêk mi chu a thi le a thawk nawlh ving rawh, vân ah ving rawh, vân ah ruah sim rawh thla kan cham piak, nang leh kei rangah. Thla kan cham piak le, khami thla kan cham piak mi tho kha a tawk lo. Thla kan cham piak mi kha a tingtu ding mi leh a rokualnâk tingtu ding chun a taksa kha ei le ding ngelchel ding. Kha kan ei lo, kan din lo chun nungnâk kan nei lo. Kha nungnâk kan nei lo ruangah chun nungnâk kan nei khonâk ding taksa thisen lungtu tla Kristian dik tak nih chun hi zân nih ei ngelchel ding. A min cho hen, a lem cho hen, a nawkawl hen Kristian lungtu nih chun zân nih ei la lo. Khami minung chu a kawrdawr rup, a kawrpuan te, a einâk, a dinnâk, a kalnâk, umnâk ah a zultu la lo. Ni khat ah ka thar rawh la. Lalpa taksa thisen ei le dintu nih chun Australia, America, German, America, Korea tla, India ram tla, khuapi tla lakah kan fingnâk, kan thiamnâk, kan theihnâk ah kau vima la. Pa nih Jisu nih Pa mâika thla kan cham piaktu kan nei mi kha. Thla kan cham piaktu kan nei ti theitu tla nih, taksa thisen eitu tla nih, khami minung sinah Pathian nih a rokualnâk pawng mi. Lalpa kan Pathian chu min sak seh. Bual chun a prangkitu Pu Van Thlir leh Pu Than Tuk chu i mâi ah dik ding hen kan sawm lai asi. Lalpa kan Pathian, Lalpa kan Pathian mi. Hi laikulh kutsuak minung, na zangfah ngai, na dawt le, na nungnâk hawng pêk le, nang chu um lo rawh. Na pum mi tla rawh pum chang nih chu pum pan an la lo ah. Na nung thei kumza nâk ding hen. Hi thu tawh lo, hi thu chang mi kha. Na taksa zawhtirnâk vei sang sak amen. Na thisen sual ṭawl thiamnâk zawhtirnâk vei kha. Kawhmi tla nih kan zawh mi tla nih kan a ting a ruangah kan lâwm sin lâwmthu kan sim si. Hi a ṭangpitu Pu Than Tuk leh Pu Van Thlir nih hi pumhnâk tuan rual rual ah nangmah zangfahnâk thil kan pêk, zungzâl nungnâk kan pêk mi, eitu ding mi tla nih kan muh rual rual ah kan ngaihtuahnâk, kan ruahnâk thinlung lakah na ram hawng tlung rawh seh. Na duhzia fa na mi tla nih an ti mi hâwi hen. Hi thaka pawmsar santu zawng tla dân zawh an ti mi tla nih na duhzia unau rualsia tla leh lunglotu tla nung kan thawn dang ding hen. Hi zân nih kan ei ding mi a bul kan tawk tiang hen na Thlarau Thiang nih kan mi kan mi ding hen. Ruang kan suahtu kan Lalpa Jisu Krist min zawng kan deih si. Amen. Chun, unau puan, unau sele. Zanriah kan ei ding dân chu, hi sang sacrament chu Pu Van Thlir nih put la le, uain sacrament ha chu Pu Than Tuk nih put la. Chun kan ek ti sinah hi sang leh uain sacrament hai chu put la le, sang kan lâk la le, hai kan lâk la le, Pathian sinah lâwm tak hen lâwmthu sim la le, kan ti le kan ei la. Au kan lâk lem la lo, tin tawh la. Ruangah chun kan Lalpa Jisu nih hi ruai 12 tla hen zanriah madung chem tum hi na liau sang a lâk le lâwmthu sim tuah hen le, hihi ka taksa nan ruang rual ah pêk ding chu asi. Nan nung thei kumza nâk ding hen tawtu kan Lalpa Jisu ta. Himi rual rual ah chun zanriah a nei tuah. Hai khawm chu a lâk le, hi hai hi ka thisen, ka thuthlung. thiam tak u si. Nan din kip ah nan um theih zâlnâk ding hen um tawn u. Kan Lalpa Jisu nih hin malsâwmnâk sung tak Lalpa taksa leh thisen kan ting ruangah lâwmthu sim hen zâlnâk nei lai. Lalpa kan Pathian, kan Pa thu tak pa na mi kan sual kan tâk ding hen nunung lam tâk pêk mi na ma theih kumzâlnâk ding hen sam sakramen leh hi kan sual rual thiangnâk ding hen na kan pêk mi na cross tlûnah na nâk ah thi lâwmnâk kha hi kan sual tlannâk asi uain sakramen hi nang nih na kan thenhlimh pêk ding hen leh a tingtu zawng tla nih kan thlarau rian kan ṭuannâk tla lakah, taksa lakah nan fâk neitu tla leh thlarau nih nan chautu tla rangah, na ruangsuahnâk lampi theih lotu tla rangah, sîntirtu leh farhtu rangah, chamnâk thar kan ting khawh kan neih te rangah mal kan sâwm pêk ding hen ruang kan suahtu kan Lalpa Jisu Krist min zawng kan neih asi. Amen. Nungtu tla nih kan ban ṭha chem mi zei kan ban ṭha chem nan theih ma? Kan ban ṭha chem mi nungtu tla ban ṭhatnâk chu tangka asi lo. Nungtu tla ban ṭhatnâk chu thil ṭha lo kha asi lo. Nungtu tla nih kan ban ṭha chem mi chu hi Lalpa taksa leh thisen hi. Lalpa theih lotu tla nih chun sam an ei leh hi sakramen kan nei, kan ei mi tla hi annih rangah chun nihsawh kai tawk chang si. Zei rangah an theih lo ruangah. Khawmsele nang nih, nang leh kei nih a theih fiangtu tla nih chun a sam leh a thiam hen Pathian hen a remtir asi. Chu cross nih chun remlonâk chu thah ruangah Pathian thenhlim kan nei Lalpa nih kan te rangah a thu mal kan sâwm piak seh. Amen. Zânlei ah kum lungtu tla nih kan ngaihsiam chenâk zei mi kan chu Jisu tuarnâk. A tuarnâk a taksa ngaihtuah chun ngaihsiam kai tak mi asi. Khawmsele a tuarnâk ruangah, a thihnâk ruangah nang leh kei nih thlarau leikâng kan ngaihtuah kan si chun nang leh kei rang lâwmnâk asi. Jisu thlarau asi chu, Jisu cross tlûnah ling thu khu hen cross a thi lah asi chu nang leh kei rangah sun hi ding kan dîr lai lo. Hi dîr kan dîr khonâk chu Jisu thi leh thawhnawlhnâk ruangah chauh asi ti hi kan theih. Hi kan Lalpa Jisu Krist chu dâr 3 vêl ah a nungnâk chan ti kan theih. Khawm kan Lalpa Jisu nih a thihnâk cross ah a tuar liau tak ah hi bia na tla ko hin. Hi kâ sarih kan Lalpa Jisu nih a hawlh mi. Kha kâ sarih a hawlh mi kha Jisu chu cross tlûnah misual tla kut ah ret, ling khu khuhtir leh cross khen bêk hen zohnawt chitin siam hen an nihsawh liauah mipi tam tak an sum mi chu Jisu dam liauah, unau a nih maw, na vawrhlei leng chun na keh lei dawt ti. Mi nih an fial chun, mi khat an fial chun, mi nih a kal ti. Mi nih na kawrnawh an leh chun na puan khawm pêk pêk ti. Pathian nih, Jisu nih a dam liauah zângfahnâk thu a sim mi kha, kha mi thu a sim mi kha, hi minung nih zei hâwi rêng sela, cross ah khen bêk liau tak ah kha a dam liauah thu a sim mi tla kha zei rêng sela ti zoh ding hmu ding duh mi rawh. Mipi sangah thiltinnâk mi kha an hmu ko. Damlohnâk an min theih ko. Thil timi zawng tla Pathian thiltikhonâk nih an rian a ṭuan liauah thil timi tla an hmu. Jisu tuarnâk liauah mipi kaltu tla nih theih ding um chu, hi cross tlûnah tuarnâk chu Pharisi tuarnâk kan dal a, misual chan thihnâk, thihnâk râpthlâk thihnâk. Kha mi mun thihnâk ding liauah Jisu chu cross lakah, cross tlûntir leh Kalvari tlâng lei kalpi mi rawh. Jisu thihnâk Kalvari tlâng hi a lân ah Jisu thih lân ah chun kha martar thihnâk rawh mi nih râpthlâk tak chun a kal le, thu nih duh lo, rimsia, ṭihnung kai a nawm ta. Chu tluk nawm taknâk mun, ṭihnung kainâk mun kha kan Lalpa Jisu Kalvari cross ah rawh chun mi tam tak tla kal mi rawh. Zei rangah Jisu ruangsuahtu, laikulh ruangsuahtu thihnâk mun hawng si rawh chun le Kalvari tlâng kha A lân ah chun tlâng fihnung kai leh tlâng fihnung kai kha Kalvari tlâng kawh ti. Kalvari tlâng zawngzawng ah khan tlâng dawh chem chu Kalvari tlâng. Aw, thihnâk tlâng, Jisu ruang suahnâk tlâng kha. Tlâng dang zawng ah khan kei nih chun tlâng sung leh tlâng dawh chem ti, ti. Ruang suahtu Jisu thihnâk ruangah Lalpa kan Pathian chu min sawr um seh. Sûn ah nang leh kei kan theih ding chu Jisu Kalvari cross ah kâ sarih hâu mi kha. Kâ sarih hâu suak mi chu amah nih sawtu leh zawmtu tla rangah, ka Pa, annih tla hi ngaihdam na, an thil ti sual an theih lo ti. Pathian Fapa sinah kha, kha mi hâu an theih leh ti a, an ti. Tluk khan mipi tla kaltu tla nih an zawh ding khan le, hâu an theih mi chu, ka Pa ngaihdam na, an thil ti sual an theih lo. Kannih chu kan hawikom rangah kan ngaihdam kho lo. Nupi rang kan ngaihdam kho lo. Pasal rang kan ngaihdam kho lo. Âmo rang ngaihdam kan ngaihdam na kho lo. Khawm chu kei nang leh kei khawm tusun ni ah Jisu cross ah a khenhbêk leh kei khawm Jisu cross khenhbêknâk ruangah ka khenhbêk bâk mi rawh. Cross lakah Jisu thi mi ruangah kei thi bâk mi rawh ti theihtu nih chun lung ah khan kan dir tu nih chun cross tlûn thawk hen Jisu nih a zawh na mi chu ngaihdamnâk, misual tla, khenhbêktu tla sinah ngaihdamnâk a hmu asi. An thil ti sual theih lo ti. Chun nang leh kei khawm nih chun Kawhmi ruangsuah fa ka si rawh titu tla nih chun ngaihdamnâk ngelchel kan nei. Kan Lalpa Jisu nih a sim lo. Kha mi nûnah chun Jisu nih cross tlûnah tuar liauah ka ti hâl ti, ka ti hâl ti. Ti duh bâk kan ti lai kannih nih chun. Tusun Jisu cross ti hâl chu kannih Kawhmi tu liauah Jisu nih ka ti hâl kan ti bâk si le. Samari nunau rangah ti lin ka pêk ka ti hâl ti. Ti lin ka le aw, nang chu Juda mi e, kei Samari mi. Nang zia ti lin ka le, ti lin ka le zia. Aw, ka theih lo kha, ka theih lo kha. An deitu hi theih fiang mi si le, amah sinah ka theih lo ding mi. Kei nih ka pêk ding ti chu a sungah thawk hen suak lai. Aw, kan pu Jakob chu a rokual dan e. Mikhur chu kan siam piak le kan hawng than mi. Kan pu Jakob bang na rokual lo ma maw ti. Kan a. Chu hâwi chun kha ti chu ka pêk mi le. Ti hawng pêk le. Kan Lalpa Jisu nih ka pasal ka pawt ta hi. Pasal ka nei lo. Pu na pasal panga nei lo. Tuah mi ka pasal si lo. Hawng sim piak le a thawk. Samari nunau kha. Zân leikâng ah Jisu Kalvari cross ah thi mi kha nang nih champha kan hawng pêk ko. Hi champha mangtu tla nih ka ti hâl ti liauah Samari nu rang ti lai. Nang leh kei rangah nu ka ti hâl. Nu leh ka ti hâl, pa leh ka ti hâl. Nuam tlangvâl lakah mifing mithiam tla sinah ka ti hâl mi Jisu nih. Kan sinah ti ri kan ham ka ti hâl. Jisu nih pêk ding mi ti kha khat dan chu ka kal ngai lo. Kha mi zei reng sela Jisu nungnâk kan pêk mi kha, kha nungnâk tu cha kha, a thil ti khonâk kha nang leh kei nih ting bâk. Kha tingtu tla nih ka rokual mi rawh. Ka ti hâl, Jisu nih kha a hâu suak. Ka Pathian, ka Pathian, zei rangah ka kal ta ti. Aw, mipi tla Pathian âu ti. Elijah, Elijah âu ti. Kan Lalpa Jisu chu Pathian Fapa sinâk ah tluk Pathian thil ti khonâk a put le a rokual a lang liau khawm ah ka Pathian hawng kal ta na. Tusun ni kannih chu Jisu dung ei zultu kan ti. Zanriah kan ei, Kawhmi kan um, Christmas kalnâk ngâktu kan ti. Khawmsele Pathian âunâk tla rêng kan theih lo. Kan lawsam liauah, kan sakam liauah, kan tuar liauah, kan fâk liauah, kan lâwm liau, lâwm lo liau, lâwm lo liau khawm ah Lalpa kan âu ding asi. Jisu nih cross tlûnah ka Pathian, ka Pathian, zei rangah ka kal ta ti. A Pa âu mi. Kannih chu Pa âunâk kan theih lo. Pa rokual thil ti khonâk kan theih lo. Tam tak le kan âu lo. Jisu nih chun ka Pa, Pa hawng kal ta ti. Kan Lalpa Jisu nih hawng ti lo mi chu, tusun ah ka sinah Paradis ah nang ti lai. Kha thu kha theih ko rawh. Misual kan khen mi. Kei lei vawr lei ah khen mi nih, an khen bet mi nih. Cross in. Kha mi nih, a kei lei nih hawng theih mi chu Jisu hawng fial dan. Hi minung chu dam lo dam kho. Mithi tla thawhtu. Mipi sangah khimtir khotu, ni leh ruah tla fai leh ei kho mi Pathian asi, Jisu asi ti thei. Ruangah nangmah kha cross tung mi kha a dam le, a dam ta le tum le kannih khawm kan dam ba asi mi rawh. Amah ṭhatnâk ding ngaihtuah mi. Ka hal liauah vawrlei mi hawng sim mi chun, aw, zeizia, Jisu nih le Pathian Fapa Jisu hi sual nei si lo e. Nang leh kei chu misual kan si, ding mi kan si, thi tla kan si, kan sual man kan put si, ti ko si. Kha a ti mi chu, Jisu, na ram na tlung tikah philh la bâk e, ko, na ram philh la bâk e. Kan Lalpa Jisu chu lai si lo. Amah theihfiangtu, amah hmuhfiangtu, Pathian Fapa sinah theihtu ruangah Jisu kha a kâ a lo lo. Tusun ah ka sinah Paradis ah na um ding lai. Lalpa kan Pathian chu min sawr um seh. Amen. Krista unau kan tel ta. Kannih Dhaka pawmtu tla, khuti khuti nâwngah, khuti khuti neitu tla nâwngah, lungchang tak tak neitu nâwngah kannih chu ngâkṭah bawng kan bang kho. Khawmsele kan bang kho dan tusun ni ah kan Lalpa Jisu neitu â nei kan si. Kha Jisu neitu kha nang leh kei chu kanmah kho kan khuti sa ko. Fimnâk thupêk, thiamnâk thupêk, neihnâk thupêk, rokualnâk thupêk kan duh lai, kan deih lai. A dik kan deih ding e. Chumi ngâk khan Lalpa misual ka si. Kei chu misual ka si, thil mi ka si ti kan theih ni liau na misual mi kan theih. Jisu kha sual nei lo Pathian Fapa. Hi laikulh ka tlâu tikah Lalpa mâi kan tlung tik mi chu Jisu ka nei si ti kha. Amah kha ngelchel theihfiangtu ding. Jisu chu taksa malsâwmnâk pêktu kha si lo, zungzâl, zungzâl nungnâk pêktu asi ti kha nang leh kei nih kan theih ngai. Kha mi nih tusun ah ka sinah Paradis ah na um ding lai. Tatu Jisu kha nang leh kei ruang kan sualtu asi ti kan theih lai. Chun, kan Lalpa Jisu nih, Nu, zauh rih, na fa kha thi roi kha. A ṭap mi rawh. Kei ka si Jisu nih cross nûnah a tuar liau a tu si mi kha. Kha kha mi zawng tla kha nang leh kei nih kan sual theih ngai mi chu. Jisu ruang ka sual rawh, tu ruangah lu lui pan vawr ka lei mi si lo. Lalpa Pathian tuar liauah cross nûnah a sual zawng tla kha nang leh kei nih zûl ding mi, chawng ding mi, nun tak tak lâk ding mi kan theih ding ah kan theih lai. Liauah kha sim tla kan theih le, mipi tla nih kan theih liauah Jisu muhfiang ding kal tuk lah, kei lei kal an zawh le, kei lei mi misual cross a khet mi nih het bik. A phen rawh Jisu tuarnâk hmu ding a tu le rêng hmu kho lo. Tei kan hmu lo le. Vawrlei kâng kal le vawrlei kâng an zawh sual le, vawrlei lam sual khet mi nih Jisu bêl khan an hmu lo fawn a ṭap mi rawh. Tei Jisu tuarnâk, ka Lalpa tuarnâk hmu ding ka duh a. Dunglei ah kal fawn le, amah Jisu nih a khet ve ta cross nih a khet fawn le, hmu lo fawn rawh. Mâilei ah kal le, mâilei thawng zauh ding kal le, mâilei ah Rom kawrsen la mipi tla tam tak mi ruangah a khet fawn. Jisu bêl kan lo. An hmu kho lo, kan tuah ta. Tusun ni ah kan ti le, Jisu tuarnâk kan theih mi rawh. Amah muh ding hen, amah zûl bâk ding hen, a tuarnâk bâk ding hen, zei kan theih mi rawh ne. Nupi nih phen, pasal nih phen, fanu nih phen, pa nih phen. Kan sinâk nih phen, kan sinâk nih phen, kan thiamnâk nih phen, kan hâwikawm tam tak tla nih phen. Jisu bêl phen tu tam tuk rawh tusun ni ah. Jisu a sinâk hen kan sawr khonâk, kan tang khonâk ah phen tu tam. Ruangah nang leh kei nih phen tu kha, tuah chun cross leh amah khet pêknâk cross leh mipi nih phen lo. Phen tu chu nang leh kei thinlung lakah ngaihtuah cher cher a suak mi kha. Kha mi nih phen tu mi kha. Zei kan nei ding rawh? Kan nei ding mi chu Lalpa taksa thisen kan ei kan din mi nih kha. Kha mi nih tak kha nungnâk a nei mi rawh. Nungtirtu chu zei rawh? Thlarau. Taksa zei rawh tlâk lo, khawmsele nungtirtu chu thlarau. Kha Pathian thlarau nih Pathian thudik, Pathian thiltum, Kawhmi thiltum, Pathian remruat kha suttu nih chun, theihtu nih chun, laikulh tâng parah ngelchel Lalpa kha sa lo lo, amah hmu lo lo, amah ngelchel hmu fiangtu nih. kan muh fiang kan ngâi. Kha muh fiang lo tu kha a poi mi, sun ni ah kan Lalpa Jisu nih Calvary Cross ah kan ti piak. Jisu zeitindah, zangfah ten, Jisu zeitindah, Jisu zeitindah salah. Ruangsuahtu tak eh, kan ti ka sim mari. Jisu zeitindah, Jisu zeitindah, ruangsuahtu. Immanuel zeitindah, kan sinah Pathian um, kan tawng la ri. Immanuel zeitindah, kan sinah Pathian um. Kan ma. Tual tam tak, sakawr tam tak, kan sawm tam tak um. Khawmsele, anih chu kan zauh kha mi si lo. Kannih kan lungri chu Jisu ruangsuahtu ti. Ruangsuah mi chu sual mi ruang kan suah mi rawh, ruangsuahtu Jisu. Immanuel, nang leh kei kan um ko liauah, kan ngaihsia kan rak sawm liauah, umpitu Immanuel kan nei. Lalpa kan Pathian chu min sawr um seh. Amen. Sun ni ah kannih Kawhmi tla chu Jisu Krist dunglei zultu kan si. Sun ah a tuarnâk zawng kha kan theih mi rawh. Kan Lalpa Jisu Krist tuarnâk kan theih mi rawh. Minung kum ah March thla vel ah kan ram lei buai tak, ârthak tlang buai lang sâng tak liauah Upa Tawn Thang ti. Upa Tawn Thang ti le ruak vuitu ding lo. Ruak vuitu ding lo le ruak vui ding ruangah kal ding suak. Kal ding ti le nang buai tak liauah kal rem chang liauah Upa Sim Thaw in ah ka tum ka tau. Ka tau le, liau tak ah chun Upa San Mawi a fapa chu kum 11 fa mawk sana. Amah kha, kha lo ri, 40 40 ka tla mu. Pi bang tak bang lo. Ka kha mi nih, cross thing lâk le, a tlûn ah khang le, cross hâwi te khang le, a it le, sat tik bang tak te nu ka. A pu rangah, maw lâk le, maw lâk le, khan piak te. Khan ni na. A pu nih, maw a dêk piak, bang a dêk piak te kha, a lawm te. Ni siar khat tik tan lawm te. Ni ngan chen, tual kai ni chen. Ei hâwi salam. Cross a lem siam piak. Cross lem kha siam piak le, sîn ah tum lo. Ka tau liau tak hawng le, hawng tum fa mi hawng. Pa, ano ke, ani tu hâwi fang ka rawh, te rawh. Pastor a, zia hâwi ta le si. Ka ka ting rawh. Zei liau zongah hi cross hi, ruang lai buak le, amah hi le a khen le pi. Ni khat lo vei khat maw, vei nih maw, a khen le tum za lo. A pi nih lungkham le, lu fâk la, ke fâk la, le puan kan piak ding. Puan kan piak mi lungawi lo. A lot piak le, piak le. Yal cak piak ding ding. Maw an fâk to, kan piak piak tikah lungawi ding. Ka liau ah, kei nak sut. Cross, Jisu Krist cross a tuarnâk hi, ngâksia hawlh a thiam lo mi nih, zia rangah mi, a khen tum za mi. Lalpa keimah sa ti, pakhatnâk keimah ka lâk rawh. Jisu Krist tuarnâk hi ka tuarpi lo a, âunâk khampi lo a, a thihnâk ka thihpi lo a, ngai ka sawm. Keimah kan chal nih, pastor pakhat nih, hi cross thil thawnak ka buaipi lo sala, ka ti. Khanah, hawng sim mi a pu nih, Upa Lalsan Mawi le nupa, zara siamnâk an pu nih ko. Nu le pa rak ngâi mi, hi mi nih, nu le pa nih sut ngâi. Dandawng sungkhur nih sut ngâi. Khawtlang nih sut ngâi. Kawhmi nih sut ngâi. Bawngfa nih sut ngâi. Ka sut ni ah cross thil thawnak hi kan dirpi lo sala. Ruangah hi nan tupa mang hen, hawng mang nih ngelchel kan buaipi ding. Pi nan nih zong ka kalnâk kuat tak si kan nan. Tua khawm a hen mang ko rih. Bawngfa nih cross kan hang pi ding kan hang pi lo ding na. Tua khawm a hen mang ko rih zong kan tuarpi kan simpi lo ding. Sim ngelchel hi kan um mi la. Khanah pi nan nih zong Mizoram a sa le ti. Kohhran puipa dawnghnâk sa le chu an kal fek la le, a min âu an deih la, kum zat rawh an deih la, rawh khawm a hang lo. A nu le pa âu, pu âu la, zei khua a suk la. Kohhran ruitu tla an kal la, nuam tlangval tla an kal la, an zauh la le, kha mi thâwngthâng chu, zei ka media mu, an lak lak te, an lak la le, a ni fa, a min chu hâwi an si, mi khua a lo mi nih, ni siar cross a khen ve an la le. An ram sungah, Mizoram sungah, an pi tuk la ti. Ka Kannih khua lakah thil um mi kha a dawngsungkhur nih, a khua nih, a kawhmi nih, a phun nih, kan ram nih cross thiltikhonâk kha kan hawng pi lo sala ti hmasa kan rel mi kha. Efesi kawhmi kan rel rual kan theih ding chu Krist leh kawhmi, nupi leh pasal zawhtirnâk. Phun nih ti, phun nih ti rawh, phun nih chu Eden dum ah kan rawh mi kha Pathian kutsuak ah minung tual ah kan ko. Kannih phun kan dal ah misual phun le mere ah Jisu kan dal ah Pathian nih mere. Pathian nih minung kha zei liau khawm ah a kai lo rawh. Pathian nih zei liau zong ah a ngaihsiatnâk chu a kutsuak minung kha mi ruangah a siam mi. Noah san liauah Pathian nih laikulh ah a zoh le a thilsiam lakah â lâwm mi pa chu â lâwm le khawmsele ka thilsiam minung ka siam mi ka sîr a ka lungkham rawh Pathian. Jehovah rak ti Pathian rak mi rawh. Kha liauah Noah chu Lalpa Pathian ṭih mi sungah chun Noah chu Pathian hmai â lâwm ti kan theih. Lalpa kan Pathian chu min sawr um seh. Zân leikâng ah Lalpa min lamtu, Lalpa thil zâtu, a dân a thupêk zultu, a taksa thisen eitu kha, kha mi tlûnah Lalpa Pathian zeitluk â lâwm lai. Liau â lâwm liauah, a le kan theih ding chu Jisu nih phun nih kha phun khat si ding hen chun remnâk siamtu ah, phun nih kha phun khat remtirtu ah Jisu ruangah sûn ah kalpi cross ah a thil le a nungnâk pêk mi ruangah le kha phun khat a si nâk ding mi ti kha kan theih lai. Thessalonika kuat khatnâk tluan 5 châng 23 ah kan zoh chun, remnâk Pathian tak nih nan pum hen an thenhlimtir na seh. Nan thlarau, nan taksa, nan thinlung, thil pathum nih. Thlarau, thinlung, taksa. Kan Lalpa Jisu Krist hawng kal tikah simsawi khawm lo hen um hen, a pum hen um hen um seh. Thenhlim um seh ti a nan kawmnâk lo chu a thenhlim ruangah ti kho lai. Lalpa kan Pathian chu min sawr um seh. Sûn ah hin ah nu tu tla, nungâk tu tla, tlangvâl leh pa tu tla, kei ka te nih remnâk Pathian a remtirtu, minung phun nih a rem lo mi remtirtu chu a Jisu nih cross tlûnah a rem mi rawh. Cross tlûnah kan rem mi rawh ruangah chun kannih cross thiltikhonâk phun nih kha phun khat remnâk kan siam piaktu kha kan Lalpa Jisu Krist tlanhnâk cross kha kan kut sawm chem mi. Cross chu tlâu liau mi, tlâu liau mi ram âtnâk, ruangsuah fa karah Pathian thiltikhonâk, Lalpa kan Pathian chu min sawr um seh. Kha cross kha thiltikhonâk liauah mawng ah kan cross, na cross kan târ, na kan târ, bikin mai kan târ. Kan târ le cross kan thuai kan lâwm. Jisu thi leh thawhnawlhnâk ruangah kha mi cross kha kan târ mi lâwmnâk kha si lo. Kha mi cross tak chu zei a târ ding rawh? Kan thinlung ah hi, i thinlung ah kan Lalpa Pathian nih zei ti ti. Kei chu vân ka lal tawk kha tual ka siat in, tual in ka siatnâk ti. Sawi tin nun sak pêk ah deih mi rawh. Amah kutsuak a rem rawh mi tla a deih na mi rawh. Israel nun sak pêk ko ah, i nun sak pêk ko ti. Pathian chu minung nih kut than sak mi lak um kho si lo ti. Minung nih kut lak sak mi, kut than sak mi lak rêng lo, vân lal tawk kha tual ka siatnâk si lo. Khawmsele, Pathian nih in sak tu hi kan thinlung hi. Hi kan thinlung ah Jisu Krist chu Lal ah kan si hen. Cross chu kan thinlung kan si ah chun, kha mi cross lampi kan zawh liau rêng ah chun le, kannih hawng man ah lo. Cross buaipi tuk tak tak ah chun le, tuarnâk, khamnâk, dotu, mêlma cherkhat um lai. Kha kha mi liauah kan Lalpa Jisu ka sei pakhat mi kha, kha cross tuar liauah kha mi kha, point pasarih kha tlaih pang. Kannih khawm hi laikulh ah hin ram kau tak laikulh nawknâk, buainâk, sualnâk nawk kan liauah Jisu Krist cross putpitu leh nungpitu kan si mi kha, kha mi kan dîr lang ah hi cher kan suk ngai. Zân leikâng ah Dahkak biu tu lai kan zauh na le, minung 500 bêk kan i Dahkak tual lakah. A lân ah chun Dahkak tual ah bawh fak an ram. Tuah chun Dahkak tual lakah mun zat lakah tla sak la aw ka ti. Thla kan cham mi mun zat la aw, la aw ka ti. Na thla kan chamnâk leh la kan saknâk leh nan kalnâk zawng tla kha Cross puttu nih a ti tak na Pathian ram pi ma ti kan theih lai. Lalpa kan Pathian chu min sawr kan seh. Amen. Ni khat chu missionary pa khualtlâwng kan kal le, khualtlâwng kan kal le, ti mi hawng sawk kan tlung. Kei chu tlung chem a pawm. Biakin pakhat kan zawh le, cross kha a tlum e. Cross tlum, a tlum mi ruangah khi cross chu a tlum mi ko e. Cross chu a dir ding mi si. A tlum mi chun cross mi ding lo rawh. Ka kal le ka zawh le biakin si. A sung ka zawh le doctor nu nih a fa an ti mi um. Prayer ar nih pulpit ah a dir ko. Ka zawh le, Lalpa, nangmah sawrnâk ding in lakah fawk nu nuk ding dang si lo te. Lalpa, mi le tla, dawrâ rual tla, rawl einâk le dawrâ rual tla nih thlarau malsâwmnâk lâknâk ding tu bik si, fawk nu ding dang si lo. Pulpit chu na zângfahnâk thuchah simnâk ding mi lakah a tuk dang si lo e, ti na. Kana, hawng kal he, kan lei khuai kan nâk ko. O, na ti mu, duh sawm ko e, na ti sawm pa, ti lo, ti lo, peng na. Kana, mi lo. Hi lak hi, kan rum, kan kai mi, kan kal mi e, so kan kai kan rum mi. So far le, so far le, so far salam, kai rum mi lo. La ka sa pin na, te ngai ko, peng na. Lalpa kal tu, rapi tu na, mun na tiang tu, laksawng tak le tuipui fawn ve kan pawm seh. I thu le cross hnuai ah min thuam zuan in, hi hmangaihnâk thu hi ka thil zel ang, ka la thawk ran khuai rawh ti ti a ral zel dawk te. Zan ei kang kha Jisu Krist cross hâkpitu tla le nungpitu, tuarpitu tla chu a pawm mi tla asi. Zan ei ah kan var tla kan na le ngai tla ko. Tuah chun nan nu le nan pa le nan pi le pu tla nih cha thiam lo, ril thiam lo, Bible ril lo mi tla nih, zal nan zal pai lo mi tla nih, lampi lam nan ke, lam nan lo re mi lampi lakah an kal le rawng bawl mi. Zawngna hâwi tak kan si kan i pawm lo. Khawmsele chu tusun ah chun kan pi le pu mawl tak un Lalpa Pathian a thil a thawk nawlh mi an lung le cross an hâkpi mi ruangah malsâwmnâk a tlung mi chu kan Bawm khua, kan Bawm min lakah nan kal mi kal pai. Nan sam che, nan pe kawk kawk, nan hawlh dân, nan cham dân, kan mi ka su te. Pathian malsâwmnâk kan ding te mi chu Pathian thâwngthâng ṭha phuntu le simtu, phun le tlang le kawhmi ram kau hi mala lo. Bawm fa chu Jeru Azar Kristian kan si. Jeru Kristian kan si mi Jisu thil thihnâk le thawhnawlhnâk ah Lal rawsawktu rawng pawm rawngtu chu tla chu Bawm fa kan si. Ruangah chun nan sukul kâinâk ah, nan rianṭuannâk ah, nan hâwikawm tla ruangah nan kal lai le suak tu nih ngelchel damnâk kan hmuh na lai. Rak kan hmuh ding mi kan chu Pathian thupêk tu kan si. Pathian thuchah dirpitu kan si. Kal u, khua kip zah zawng tla sinah thâwngthâng ṭha sim u. A lung mi tla baptisma changtir na u, sîntir na u ti. Khua le vân le thil zawng sinah pêk asi rawh. Pei lei kul tawk tiang sin kum la tu kan Pathian. Lalpa kan Pathian chu min sawr seh. Zingah nang tlangvâl nang sin um ko ba. Nungâk nang sin ko. Nutulal police ah na kal. University ma na lut. Lo le, zei mun ah na rian na ṭuan, na rianṭuannâk le, na sukul kâinâk le, na rian na ei hawlnâk le, na hâwikawm tla suk ding. Na umnâk in kha suk ding. Khua min in chu Maubung in, khua min in chu Thing in sala. Khua min khua chu Dawngра lei lam sala. Tuah hi na umnâk na ruahnâk in khat lakah minung sîng sîng lo mi lawngah nang chu Pathian nih nan ti mi. Cross thil khawmnâk hawng kan rem ti rawh Jisu nih. Kha Pathian kan rem rawh mi kha, kha remnâk Pathian tak nih khan, pakhatnâk na thlarau, na thlarau lakah ti hâl tum zah mi. Panihnâk na thinlung ngaihtuah dan ruangah ka Lalpa nih mun a duh mi. Kha ngah na taksa kha, na kalnâk, na sînnâk, na ei hawlnâk kha, minung kura le che na ngah rawh. Bawm si. Aw. Zei phun, zei sa phun si, Kristian sa phun si. Karo chun, Lalpa Pathian kan hmu lo mi kha, zei phun la rawh. A phettu, cross phettu mi kha, nangmah nih Jisu tuarnâk kha phettu lo rawh. Nangmah lakah nu la le, zei dik khawm phet kha la rawh. Pathian zângfahnâk chu nang le kei lakah hawng lang la rawh. Tikah, cross chu khawmnâk kha. Kho nih a rem lo mi remnâk remtirtu kha Efesi kan rel. Kan rel rual rual nu leh pa kha kan. Pasal nih nupi a lawmhtir. Nupi nih pasal a lawmhtir. Nu leh pa hi ngelchel a dawngzah pah ding. Hi kan ti liauah James nupi lâk le John Paul nupi lâk. Sinah a hiam to ko kai. Mo an hawng lâk mi chu, mo an hawng tawng mi chu, na kah mi ke to, tu sang ke to. Zen tu tak chan lakah kan lung tak le, kan ni bai sawm. Rok sawm, sang ka lâk ke na. Mo ke hawng rok chun le, pasal nih, chat, mate rok chun le. Minung a sâng rual kal tu ka nih, mo lakah min um, mate, mo ti. An kalpi le. State lakah ka pi mi rong. Ka rok chun le, a thlahtu tla nih zawng mi chu mi tum het, thlahtu tla nih. Dawngtu tla nu leh pa leh unau rualsia tla nih lung an buai. Chakser an hâwi. Na beh, kan beh, phat hawng na beh, beh ding lo. Hen ko, ko lo. Ngel zet, hawng kan zet, na beh, na beh, beh na. Lung bun le, bun nal ko, ko na, ko lo. Hawng, hawng zet, dang ko bang. Lung an bun le, Khrih hâwi hen, na beh bak, pali panga kan beh. Kun an beh, he kan beh, nari an beh. Liauah, mo pa chu, thil tiam, tiam kan, kan kan, kan kan, kan kan. Kan pakai la tu, ti de bia nang thum bak, beh bak, kan. Nari tal, thum na bak, thum bak. Sim na la mok te le, ai ro, ai te le. Ana, de hâwi. Kan chu, nari tal thim na bak lo ma, unau rualsia nih a le. O, mo lo kan ti he. Mo pa te, te wa ni pi, a te le nang pi ka mi. Te wa lo pa te, o, pa lo, pa lo. An pi, ram pi pi mo. An pi ram ko ko ri, ko pi ka, sal ba lo. Kin thawk ding ah a lawm dam, a lawm dam, a lawm dam. An pi kha pawng lung na si le, lawk na si, a lawm si pa lo. Chawng, chawng na si lo maw. Pawng na si le, lawk na si le, lung awi lo. Zera kin pi kha na pawng ta le, tara sawk la. Kham si le chu, an lawm me. O, pi kha pi me. Kha kha pi ta kha, nang le kei dîrmun si me. Kawhmi dîrmun he. Kawhmi dîrmun chu, Jisu nih pi ta chu nang le kei kan si. Kan dam kar ah, kha cross thil kha kan put mi kha. Na ṭuan mi, thawk na thawk mi, thu na sim mi, hâwi kawng rangah. Thu ka sim mi tla, mi zawng tla kha. Kan Pathian Jisu mâi kha, kan remnâk siamtu mâi kha kan tlung tikah chun, Lalpa Pathian a lâwm mi bâk chu kan pêk ding mi lâwm bâk, zei vial a damnâk liauah. Vân fial an ting la lo, nang le kei kan ting la. Rawh kan pi le kan pu tla nih, lamnâk tual, lampi man ah kan lo. An zâl nan chim chang lo liauah, rian an thiam lo, rian an thiam lo mi tla nih, thiam lo sin. Tuah chun nang le kei chu. Mei lo zuak mi rawh, motor kal mi rawh, sapal thiam, karawl thiam, ni puan kha, khuapi ah, lung tak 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 kha. Nan êk, nan hâwi, nan din, nan ei, maw, nan din. Tusun nih, nan ti le puan tla, nan ti khawm si lo. Kan ei tla, nan ti khawm si lo. Khawmsele Pathian zângfahna lo, Dhaka khuapi ah, vial minung 400, 500 sian na ring na. Ka ka mi nih, hawng thawk la le, cross thil ti kha nan dir mi hi ah chun, kan ram, laikulh hi, chak lam te. Zana, nang le kei chak, chak na si lo. Ruangsuahtu le ruangsuah mi rawh, Immanuel ka sinah, mi sinah Pathian um mi kha, mi kha, chawng ding la le, Pathian thil phun kan thawk la le. Ka ti ka chun, Lalpa, theih ta lo mi tla nih, Lalpa sak la rawh. Lalpa hmu lo mi tla nih hmu la rawh. Tusun nih, Messiah tla nih, an lâwm la rawh. Kha tu ding chun a rawh. Nang le kei thangthar um kal tu la rawh. Tina, Irene unau rual, zam la le, Joseph unau rual tla kha. Dhaka, Mulpan, pi la le, nan thun den ni chu. Nuna chun, Zet ma he la he. Tu Dhaka siam tu ma siam la pa so so tu le. Tu kha dir, kha dir mun tu mo. Nuna chun kawhhran lakah kawhhran lairêlnâk lakah nan to la rawh. Rawngbâwltu, Reverend Pastor nan um la rawh. Phul lakah ruitu nan um la rawh. Ram khat nan um la rawh. Kha mi ding ah chun Pathian kha kan duh pi. Remnâk kan siam pi pi la. Kha mi kau pi ma ding ah chun nang le kei kan to ding si lo, kan thawk ding si lo. Tuarnâk pi na malsâwmnâk Lalpa Pathian nih, zei liau zawngah cross thil thawknâk kha, Remah siamtu kan rak mi kha, Pathian dâihnâk tak tak kan nei ma ti kha, zânlei ah kan sim dawh mi kha asi. Jisu nih cross ah tuarnâk lakah tuar liauah, a kâ ah thu suk mi zawng lakah Pathian thinlung put mi. Hi thinlung Krist Jisu mi kha nanmah lakah um seh. Nang leh kei chu minung kan si. Jisu thinlung chu anih tuarnâk liau mi tla kan duhthusâm zei kan rah ti kual mi si. Kha Jisu thinlung kha, hi cross thiltikhonâk kha nang leh kei nih kan thinlung ah lal ah kan siah bâk chun, Jisu thinlung kan put chun, kha mi nih laikulh chu a neh rawh, a neh chia lakah nang leh kei chu nehtu kan si bâk lai ti kha Pathian thu kan sim leh kan khawm mi. Kei simtu leh ngâitu kan leh te nih kan ram, kan phun, kan kawhmi, kan mimal nih Pathian remnâk kan siamtu thupêk kha dirpi khamtu si lo in, puangtu leh zalhtu kan si khonâk Lalpa nih kan nih te rangah a thu mal kan sawm piak seh. Amen.